YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün tekrar yine çok önemli, çok yaygın bir sıkıntıdan, belirtiden bahsetmek istiyorum. Burun tıkanıklığı. Yani çocuklarda da, büyüklerde de, yaşlılarda da çok gördüğümüz, son zamanlarda da çok artan bir sıkıntı. Burun tıkanıklığı neyi bize uyarıyor? Ne belirtisi? Burun tıkanıklığı çevremizde, havamızda, atmosferimizde, evimizin içinde, işte yaşadığımız kapalı mekanlarda diyelim, bütün kapalı mekanlarda ve de dışarıda havada da toksik maddelerin olduğunu, yani vücudun kabul etmeyeceği zehirli maddelerin vücuda girmemesi için burun kendini tıkar. Burnun tıkanması vücudun en önemli defans, yani koruma mekanizmasıdır. Yani bu zehirleri vücuda sokma diye bizi uyarıyor. Yoksa virüstü, bakteriydi. Tamam, o zaman da nezle olduğumuz zaman veya grip olduğumuz zaman tıkanabilir. Fakat burun tıkanması, burun etinin çoğalması, geniz etinin çoğalması vücuda zehirli, toksik maddelerin, zehirli, toksik ağır metallerin arz edildiğinin bir belirtisidir. Bu bize bir uyarıdır. Yani bunları solumayın, bunları kullanmayın belirtisidir. O halde burun tıkanıklığı, burnumuz tıkandığı zaman hemen doktora koşmayacağız efendim. Neden burnumuz tıkanıyor diye soracağız. Ne yaptı da burnumuz tıkanıyor? Neden biz bu zehiri solumayalım diye, vücuda girmesin diye bu zehirler, havadaki zehirler, toksinler, ağır metaller, işte kumlar, karbondioksitler vesaire, kara kumlar, biliyorsunuz hava çok kirli olarak. Bunlar vücuda girmesin diye burun kendini tıkar efendim. Vücudun en önemli koruma mekanizmasıdır. Burun eti niye şişer? Benim burun etim vardı, alındı efendim. Burun eti niye şişer? İşte bu burnu tıkamak için, zehir burundan, tabii biz zehir burundan vücuda girmesin, solumayalım. Üst solunum yollarımızı, akciğerlerimizi, oradan da kanımıza zehirler girmesin diye, vücudumuza zehirler girmesin diye vücudumuz tedbir alır. İnsanlar, vücudumuz sağlıklı kalmak için yaratılmıştır. Biz sağlıklı kalmak için vücudumuz uğraşır. Sizden, birinden veya Doktor Karatay'dan veya o aşıdan, bu aşıyla alakası yok. Vücuda müsait olduğu zaman, izin verdiğimiz zaman vücut kendini korur. Hepimizden akıllıdır. O halde burun tıkanıklığa beraber üst solunum yolları, geniz akıntısı hep bir devamlı, bu mukozanın iritasyonu. Çeşitli kimyasallar bunu irite eder. Senelerden beri söylüyoruz. Ev havası, kapalı mekan havaları en kirli havalardır. Onun için açık hava çok önemli ki orada da, havamızda da toksinler var biliyorsunuz. Zehirli maddeler var biliyorsunuz. Senelerce atmosferimizde, şu sırada da hala uçaklar, her dakika milyonlarca uçaklar gidip geliyor, gazlar atılıyor. Savaş devam ediyor senelerden beri. Vietnam'da savaşlar bitti, Irak'ta savaşlar bitti, Körfez'de savaşlar var, işte şimdi Orta Doğu'da savaşlar var, Ukrayna'da savaşlar var. Bütün bunlarda bombalanıyor, siyah siyah dumanların kaptığını hepimiz görüyoruz. İşte bunlar bütün atmosfere yayılıyor ve biz solumayalım bunları, bu zehirleri diye, kara dumanları görüyoruz. Solumayalım diye burun kendini tıkar kardeşim. Ama tabii nefes almak zorundayız. Burun kendini tıkayınca ağzımızı açıp nefes alıyoruz. Bu sefer gırtlağımız da gıcık oluyor. Kuru öksürük oluyor. İşte hepsi bir bütünün parçası. O halde bundan korkmayacağız. Daha önce söylüyorum. Ne yapacağız? Kristal kaya tuzlu suyla burnumuza çekeceğiz. İngiliz karbonatlı suyla gargara yapacağız. Veya zeytinyağıyla ağzımızı, şöyle bir gıcık var ya, boğazımızı kuruduğu için ve irite olduğu için hücreler, mukozalar, endoteller, onu yumuşatmamız için de mesela soğuk sıkım zeytinyağı ağzımıza koyup şöyle 3-5 dakika çarkalayıp yutarsak oralar yumuşar, gıcık geçer. Çok çok önemli. Tabii bunu yaparsak hakikaten burnumuzun tıkanıklığı da geçer. Benim eşimin kuzeni
Profesör Sefa Karatay kulak burun boğaz profesörüydü. Aynı zamanda da tıp fakültemizin dekanıydı biz okurken. O derdi ki tuzlu suyla, yani kristal kaya tuzlu suyuyla her gece yatarken şöyle burnunuzu, buranızı mutlaka, erkek milleti de bıyıklarını mutlaka ıslatsın derdi. Senelerden beri bu söylenir. Zaten biliyorsunuz deniz suyu burnuna sıkılır. Deniz suyu eczanelerde de satılıyor efendim. Neden? Tuzlu su da ondan. Ama eczaneye girip de, şişeye girip de kıymete biniyor. İşte bu nedenle hakikaten bir maruziyet diyoruz. Vücudumuzu, solunum sistemimizi, üst solunum yollarını buna maruz bırakmayacağız. Tabii en başta ev deterjanları, çamaşır deterjanları, bulaşık deterjanları, çamaşır suyu. Bunlar şakır şakır okullarda da kullanılıyor. İşte kapalı mekan AVM'lerde de kullanılıyor. Efendim bütün evlerde de kullanılıyor. Bilhassa hanımlar kendileri söylüyor. Ben işte çamaşır suyu kullanınca çok fena oluyorum. Neden fena oluyorsun? O zehir çünkü. Tabii ki fena olacaksın. Vücut seni uyarıyor. Göz yaşarması da aynı şekilde. O halde bunlardan uzak durursak burun tıkanıklığından ve gıcıktan, geniz akıntısından kurtulmuş oluruz. Yardımcı olarak da hakikaten tuzlu su ve İngiliz bikarbonatlı su çok önemli. Zeytinyağı çok önemli. Bunları öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Çocuklarımızı zehirlemeyelim. Çocuklar daha çok etkileniyor efendim. İyi günler diliyorum. Sağlıklar diliyorum.